Assalawma áleykum, Qaraqalpaqstan! Assalawma áleykum, kewli jaqın qádirdanlar! Atıp atırǵan tań hár birińizdiń kewlińizge, shańaraǵıńızǵa jıllılıq alıp kelsin. Sebebi kún suwıq bolıwına qaramastan, bir-birimizge bolǵan miyrim-shápáátimizdi, jıllılıǵımızdı hesh qashan joǵaltpayıq. Biz hesh qashan aytıwdan sharshamaytuǵın jáne bir nárse, hámme waqıt kórsetiwimizde aytıp ótemiz, usınday jıllı múnásibetlerińizdi, jaqsı tileklerińizdi jaqınlarıńızdan hesh waqıt ayamań. Sebebi bul kún dawamında jaqsı keypiyat inam etedi, adamǵa úlken motivaciya beredi hám kún áwmetli bolıwına sebepshi boladı. Áyne usınday jaqsı tilekler menen biz de «Assalawma áleykum, Qaraqalpaqstan» kórsetiwiniń búgingi sanın siziń názerińizge usınbaqshımız. Biz de kórsetiwimiz arqalı siziń kewlińizdi az-kem bolsa da xosh waqıt etken bolsaq, onda biz oǵada dóretiwshilik jámáátimiz benen baxıtlımız. Demek, efir saatımız dawamında biz benen birge bolıń. Márhamat. Hár kún erte turıp sıyır sawadı. Qamır qarıp, bawırsaq nan jabadı. Qanday jumısqa da waqıt tabadı záberdes hám shaqqan awıl hayalı. Qonaq kelse, kúlip qarsı aladı. Tórleńiz dep qaǵıp tósek saladı. Texnikanı da ol meńgere aladı. Miynetkesh hám márt bul awıl hayalı. Áyne házirgi mapaz, házirgi waqıtlarda awıl adamlarınıń, awıl diyqanlarınıń naǵız jumısı qızǵın waqıt. Sebebi sol taptan qapqa túsemen degenge shekemgi uwayım bolǵan miynet daqıllarınıń hámmesin jıynap, qırmandı qızıllap atırǵan mapaz. Áyne bul waqıtları diyqan babalarımız, diyqan atalarımız benen birgelikte olardıń sol iyinles bolıp, qasında birge xızmet, miynet etip atırǵan, shańaraǵı menen qosılıp miynet etip atırǵan, olardıń qasında, álbette, analarımızdıń, sol apa-qarındaslarımızdıń da úlesi ádewir sezilip turadı. Házir men de sol siziń sózińizdi dawam etkim kelip turıptı. Búgin hayallarımız, ásirese awıl hayallarımız, alıs awıllardaǵı, rayonlardaǵı analarımız, apa-sińillerimiz ushın ásirese búgin quwanıshlı kún. Búgin 15-oktyabr, awıl hayalı kúni. Bársheńizdi búgingi bayramıńız benen shın júrekten qutlıqlaymız. Kún dawamında jaqsılıqlar, jaqsı keypiyat, jaqsı insanlar joldas bolsın deymiz. Áyne awıl hayallarınıń búgingi jámiyetimizdegi tutqan ornı ayrıqsha. Sebebi olardıń miyneti arqalı házirgi waqıtta molshılıq, álbette, bazarlarımızdaǵı arzan hám de sapalı ónimlerge bazarlarımızdıń tolıwı, ne desek boladı, topıraqtan alınatuǵın hár qanday zúráátti insan qolı menen alıp, onı awızǵa sala alıwınıń ózinde úlken miynet etip atırǵan usınday awıl hayallarımızdıń záberdes ómir jolında biz de úlken baxıt, ıǵbal quyashı jarqırap turıwın tilep qalamız. Bunday analarımız, bunday ájapa-sińillerimiz aramızda oǵada kóp. Olar tek ǵana awıl turmısında emes, búgingi kúnde jámiyetimizdiń hár bir salasında belsendi, hár bir salasında alǵır. Solay eken, biz kórsetiwimizdi Beruniy rayonındaǵı ustaz, kópshilik oqıwshılardıń súykimli ustazı, shákirtlerine jol kórsetiwshi juldız Ubayda apamızdıń ómirine, shákirtleri menen bolǵan oqıw processleri, jámáátinde qanday hayal ekenligin biz sizge házirgi syujet arqalı usınamız hám tanıstıramız. Durdana, házirgi waqıtta sol bilimlendiriw salasın biz hayal-qızlarımızsız, analarımızsız kóz aldımızǵa keltire almaymız. Áyne sebebi olardıń miyneti arqalı búgingi jámiyetimizdiń rawajlanıwında óz úlesin qosıp atırǵan jaslar jetilisip shıqpaqta. Áyne usınday miynet etip atırǵan záberdes ustazlarımız haqqında tayarlanǵan syujetti birgelikte kóreyik. Marhamat, náwbet Jurtım Jamalına. Marhamat. Ustaz. Qanday qádirli, ullı sóz. Hár adamnıń jan júregine ózgeshe jılıwlıq nurın tógetuǵın qásterli tulǵa. Mehirli kelbeti menen yadımızdan shıqpaytuǵın eń dáslepki tárbiyashı. Adam balasınıń júreginde qádir tawıp, sıy-húrmetke bólenetuǵın eń ádiwli uǵım bolsa, áne sol ustaz. Sebebi ustaz degen qaysı zamanda da tálim hám tárbiyanıń tımsalı. Bul keshe yamasa búginnen payda bolǵan túsinik emes. Áyyemnen baslap ustazlıq eń biyik shoqqı. Bizińshe, qálegen adam muǵallim, ustaz bola almaydı. Sebebi ol da bir óner. Usı ónerdi meńgeriw hám ustalıq penen úyretiw, oqıtıw, kópke en jaydıra alıw ushın bilim, joqarı talǵam, óz ústinde izleniw, ómir boyı miynetkesh hám pidayı bolıw zárúr. Jáne ustaz bolıw, óz waqtıńdı, jaslıq jıllarıńdı, densawlıǵıńdı, ózligińdi ayamay, basqalar baxıtlı keleshek qurıp, boy tiklep ketiwi ushın jol kórsetiwshi juldız bolıp jana biliw. Ubayda Yusupova barlıq shákirtleri, oqıwshıları ushın usınday juldız bolıp kelmekte. Ol Beruniy rayonı 11-sanlı mekteptiń baslawısh klass muǵallimi. Ózbekstan Respublikası xalıq bilimlendiriwi pidayısı kókirek belgisi iyesi. Men 1997-yili Nukus davlat pedagogika institutini tamomlab, tumanimizdagi 11-sonli gimnaziyaga boshlang'ich ta'lim o'qituvchisi bo'lib ishga keldim. Kelganimda birinchi sinfni qabul qildim. Ustozim Atajanova Klara opa mana shu birinchi sinfga qabul qilish jarayonida yo'l-yo'riqlarni o'rgatdi. O'quvchilarga qanday munosabatda bo'lish kerak, ularni qanday boshqarish kerakligi haqida menga ko'p maslahatlar berdi. Bu ustozimizdan juda minnatdorman. Eng oldin ustozimni o'zimning oyim deb bilaman. Ular juda kuchli psixolog edilar, shu bilan birga pedagog edilar, tarbiyachi edilar. Oyijonim shu o'qituvchining mashaqqatli kasb ekanligini, bolani sevish kerak ekanligini, ularga mehr berish kerak ekanligini, mehnat qilgan paytda chin dildan, sidqi dildan mehnat qilish kerakligini bizga o'git qilib ketdilar. Keyinchalik o'qituvchilikning sir-asrorlarini o'rgandim. Pedagog kitoblarni qaytadan o'qidim. Yana ham o'z ustimda ishladim. Malaka oshirishlarda hamisha oldingi o'rinlarda qatnashib, faol qatnashib keldim. 1997-yildan beri O'qituvchilar kuni nishonlanib keladigan bo'lsa, shundan beri shu kunga qadar qancha-qancha o'zgarishlar bo'lyapti, yangiliklar bo'lyapti. Mana shu oktyabr oyida Qoraqalpog'iston Respublikasi xalq ta'limi a'lochisi ko'krak nishonini tez kelishingiz kerak ekan bayramga deb chaqirib qoldi. Borsam, mana qarabsizki, xalq ta'limi a'lochisi ko'krak nishoni berib turibdi. Prezidentimizning tashabbusi bilan o'qituvchilarga katta e'tibor berila boshladi va yangi O'zbekiston qurish davrida milliy o'quv dasturi qabul qilindi, yangi O'zbekistonning yangi darsliklari qabul qilindi va yangi o'quvchisi va qarabsizki, yangi o'qituvchisi ham shakllana boshladi. Mana biz o'zimizni yangi O'zbekistonning yangi o'qituvchisi desak adashmayapmiz. Chunki biz uchun juda ko'p qulayliklar, sharoitlar yaratila boshladi. Prezidentimiz o'qituvchi maqomini qabul qilgandan keyin biz o'zimizni tetik tuta boshladik. Erkin tuta boshladik. O'qituvchiligimizdan faxrlana boshladik. Ómir jolınıń dáslepki adımların belgilep bergen, onıń san mıń sırların biliwge, túrli qubılısların tereń úyreniwge sebepshi, quyash nurlarınday jıllılıǵı hám saǵımı menen shákirtlerine shın mánisinde durıs jasay alıwdı úyretiwshi, boyındaǵı bar adamgershilik pazıyletlerin juqtırıwshı, olardıń aydın keleshegi ushın ter tógiwshi, usılardıń bári bilim bergen oqıwshıları, shákirtleri ushın dóretiwshilik mektep sanaladı. 2008-yil 4-sentyabrda ilk bor maktabga qadam qo'ygan paytimizda, ya'ni ustozimiz Ubayda opa bizlarga eng bor qo'limizga ruchka, qalamni tutqazib, o'zining bilimlarini, harflarni, hamma narsani bizlarga tanitib o'rgatdi. Odob-axloq qoidalarini, ya'ni yo'lda qanaqa o'tish paytlari, nelarni hammasini bizga o'rgatdi. Ustozimizni haligacha katta sinf bo'lgan bo'lsak ham, o'zimizni o'qigan sinfimizga taklif qilib, shu ustozimiz bilan birga maslahatlashib, shunaqa qilib kelamiz. Sinfimizda kimnidir kasal bo'lib qolsa, ustozimiz bilan maslahatlashib, kasal bo'lib qolgan sinfdoshimizni, partadoshimizni ko'rgani har doim borib turamiz. Ubida opa bizlarga bir-birimizga insoniylikni, mehr-muhabbatlikni, oxir-oqibatlikni o'rgatdi. Ustozimizni keyingi shogirdlari ham bizlardan ham yaxshiroq bo'lishiga tilakdoshmiz. Men birinchi sinfga kelganimda ustozim menga harflarni, qo'shishni, ayirishni o'rgatdi. Biz ko'p tadbirlarda faol ishtirok etganmiz. Biz bayramlarda birinchi o'rinni olganmiz. Ustozimiz bizlarga misollarni, ayirishni, ko'paytiruvni yordamlashadi va bizlarga o'rgatadi. Shákirtler óz jolın tawıp ómirden, bola aldı kásibiniń mamanı. Oy-óristi, sanamızdı ósirgen, sanalasız, janı sulıw baǵmanım. Salıstırıp turmıs penen sabaqtı, úyrettińiz kórkem sózdi súyiwdi. Keńesińiz paydamızǵa jaraptı, sonlıqtan da sizge basım iyiwli. Shayır Baxıtlı Sarıbaev aytqanınday, Ubayda Yusupovanıń da bilim bergen oqıwshıları keleshekke nıq qádemlerdi taslap, ustazınan minnetdar bolıwı sózsiz. Yusupova Ubayda bizlarni maktabimizda o'zlarimizdan ham do'stimiz, ham jonkuyar ustoz sifatida ko'ngillarimizdan joy olgan. Ubayda Baltabaevna maktabda ham, uyda ham, hatto mahallada ham eng fidoyi insonlardan biri bo'lib hisoblanadi. Maktabimizdagi jamoada hurmat qozonganligi ustoz-shogird maktabini ham tashkil etib qo'ygan, uning shogirdlari bisyor, hammasining hurmat-e'tiboriga sazovor ustoz hisoblanadi. Har doim o'z ustida ishlaydi, har doim yangiliklarni birinchi bo'lib maktabga shu ustoz olib keladi. Hatto bizlar ham u bilan 30 yildan beri birga ishlasak ham, undan kuni-kuni kelgan vaqtinda maslahatlar so'rab turamiz. Va maslahat bergan vaqtida ham u hech qachon shu maslahatlarni bizlardan ayamaydi. Nafaqat katta ustozlardan, kichkina, ya'ni yosh kadrlardan ham o'zining yordamini ayamaydi. Bitirib ketgan o'quvchilari ham Yusupova Ubaydadan maktabiga bo'ladimi, uyiga bo'ladimi, kelib hamisha xabar olib turadi. Bu har bir ustoz uchun eng katta mukofot shu bo'lsa kerak. O'zining farzandlariga qanday mehr-muhabbat bersa, o'quvchilariga ham xuddi shunday mehr-muhabbatni berib kelayapti. Va shunga javoban o'quvchilari ham Yusupova Ubaydaga shunday mehr va e'tiborni berib kelyapti. Ubayda Baltabaevna ko'p yillardan beri shu maktabimiz jamoasida biz bilan birgalikda mehnat faoliyatini olib bormoqda. Uning mehnat faoliyati davomida jamoamiz bilan xushmuomala, o'quvchilar bilan, ota-onalar bilan hamkorlikda olib borayotgan ishlari davlatimiz tomonidan taqdirlanib kelinmoqda. Bu Ubaydaning yutuqlari, uning qilayotgan mehnati, uning mehnatsevarligidan, insonparvarligidan, yana bolalarni qattiq sevishidan dalolat beradi. Ubayda uzoq yillar davomida shu maktabimiz jamoasi bilan birgalikda katta ishlarni olib borgan, turli tadbirlar o'tkazgan. Barchasida uning shu maktabimizning tumanimizda tanilishida, qolaversa, Qoraqalpog'iston Respublikasida 11-maktabning nomi aytilishida Ubaydaning hissasi juda ham katta. Biz undan faxrlanamiz. Kelajakda ham shu mehnat faoliyatini davom ettiradi deb umid qilamiz. Mana bu yil berilgan unvon Xalq ta'limi fidoyisi. Bu unvon uning bundan keyingi mehnatlariga, bundan keyingi yutuqlariga katta ta'sir ko'rsatadi deb o'ylayman. Uning mehnatlari mana yurtboshimiz tomonidan taqdirlanib, mukofotlanib kelinmoqda. Bu ta'limga qaratilgan e'tiborning kuchli ekanligidan dalolat beradi. Pidayı muǵallim qáwiminiń bári de sezimtal, ruwxıyatı oyaw, dúnya tanımı keń, ádil, sabırlı hám aqıl-parasatlı bolıp keledi. Ilim iyesi, alım da, Watan qorǵawshısı da, sózlerden marjan dúziwshi shayır da, densawlıq saqshısı da, bári-bári ustazdan tálim aladı. Tilegimiz, iygilikli kásip iyesi, kópke órnek ustazlarımız aldımızda aman bolsın. bilimlendiriw salasındaǵı ózgerislerdi qayta-qayta ayta bersek te azlıq etedi. Sońǵı 5 jıl ishinde, ásirese, bárshe bilimlendiriw salasına lokomotiv bolıw ushın shólkemlestirilgen 14 Prezident, toǵız dóretiwshilik mektepleri búgingi kúnde óz iskerligin dawam ettirmekte. Ásirese, jáne de biziń bilimlendiriw salasınıń jáne úlken ózgerisleriniń biri bul sabaqlıq máselesi. Sebebi jańa áwlad sabaqlıqları dóretilmekte. Bundaǵı sabaqlıq kitaptaǵı sol balaǵa qonımlı bolǵan temalar menen birgelikte zamanagóy media tarawınıń da jemisleri sáwlelengen da ol jerde. Sebebi kitaptaǵı QR kod arqalı bala sol telefon arqalı kirip, temaǵa baylanıslı bolǵan materiallardı, video materiallardı, audio materiallardı kóre aladı, tamashalay aladı, tıńlay aladı. Onnan basqa da, áyne usı joqarı oqıw orınlarına kiriw boyınsha da Prezident hám dóretiwshilik mektepleri, qánigelestirilgen mekteplerde oqıp shıqqan oqıwshılarımız úlgi bolarlıq. 100ge shamalas oqıwshılar, jaslarımız búgingi kúnde dúnyanıń top 100 joqarı oqıw ornında óz bilimi alıwın dawam ettirmekte. Onnan basqa da, áyne Prezident mekteplerindegi sistemanı ápiwayı ulıwma bilim beriw mekteplerine qollanılǵan. 500den aslam mekteplerde bul sistema qollanıp kórilgen hám 66 mektepte bul óziniń joqarı nátiyjesin kórsetken. Áyne usı 66 mektepke sonıń ushın da 40 payızlıq ústeme tuwrıdan-tuwrı tólenetuǵın boldı. Siz muǵallim bolǵannan keyin bul kórsetkishlerdiń hámmesin házir yaddan ayttıńız. Teletamashagóylerimizge men qosımsha retinde maǵlıwmat aytıp keteyin. Talantlı, qábiliyetli jaslardı selekciya jolı menen tańlap alıw, bul qosımsha sistema bolıp engizildi hám de bul xalıqaralıq pán olimpiadalarında óziniń jaqsı nátiyjelerin kórsetip atırıptı. 122 medaldı qolǵa kirgizgen oqıwshılarımız bar olardıń arasında. Hám de pitkeriwshi, yaǵnıy mektep pitkeriwshilerin joqarı oqıw orınlarına tańlap alıw boyınsha, mine, 7 jıldıń ishinde kórsetkishimiz tórt esege artqan eken. 310 mıń oqıwshılarımız, yaǵnıy jigit-qızlarımız joqarı oqıw orınlarına student bolıw baxtına miyasar bolǵan eken. Álbette, bunday kórsetkishler aytar awızǵa ańsat. Máselen, maǵlıwmatlardı izlegenimizde de ańsat ǵana shıǵıwı múmkin. Biraq, degen menen, bunıń negizinde bilimlendiriw tarawında onda miynet etip atırǵan ustazlarımızdıń, usı taraw wákilleriniń ayrıqsha miyneti, ózleriniń qosqan, rawajlanıwǵa qosqan úlesleri bar. Áyne usınday bilimlendiriw salası, bilimlendiriwdegi ózgerisler joqarı oqıw orınlarında da bar. Búgingi kúnde sol biziń respublikamızda joqarı oqıw orınlarında gúz paslına bolıwına qaramastan, sol qızǵın bilim alıw menen birgelikte sol miynet etip atırǵan dóretiwshilik jámáátler, studentler de bar. Olardıń jáne bir aytıp ótetin nársesi, ata-anasınday, kerek bolsa jaqın adamınday bolıp qasında júrgen, solar pitkerip shıǵaman degenshe ózleriniń bar jańaǵı bilimlerin, awızbirshilik, adamgershilik haqqındaǵı jaqsı tárbiyasın ayamaytuǵın tyutorlarımız bar. Mine, olardıń miynetleri ayrıqsha. Mine, tyutorlarımız benen birgelikte jaqsı bir jámáát bolıp, student jaslarımız, mine, gúz-qıs aylarına tayarlıq kórmekte. Áyne tayarlanǵan syujetimiz bar edi. Bul Berdaq atındaǵı Qaraqalpaq mámleketlik universitetinen tayarlandı. Keliń, sonı birgelikte kóreyik. Marhamat. Hár bir jámiyettiń keleshegi, onıń ajıralmas bólegi hám turmıslıq zárúrligi tálim sistemasınıń qanday dárejede rawajlanǵanlıǵı menen belgilenedi. Búgingi kúnde ǵárezsiz rawajlanıw jolınan baratırǵan mámleketimizdiń úzliksiz tálim sistemasın jedellestiriw, jańa sapa basqıshlarına kóteriw, oǵan aldınǵı pedagogikalıq metodlardı engiziw wazıypası mámleket siyasatı dárejesine kóterildi. Bul jolda respublikamızdıń barlıq joqarı oqıw orınları student jasları menen birgelikte tıǵız jumıs alıp barılıp atırǵan ustazlardı, bilim menen qosa ata-anası hám jaqınları sıyaqlı tárbiya berip kiyatırǵan tyutorlardıń jumısların da ayrıqsha bahalaw orınlı. Óytkeni studentlerdiń arasında alıs aymaqlardan kelip bilim alıp atırǵanları qanshama deysiz. Birinshi náwbette olar ózlerin jatsıramawı, átirapqa biypárwa bolmawı kerekligi, shańaraqtaǵı sıyaqlı bul orında da juwapkershilikti seziniwine itibarlı bolıwı jaslarǵa bekitilgen tyutorlardıń wazıypaları sanaladı. Bizlerdiń búgingi kúndegi úlken wazıypalarımızdıń biri sol student jaslarımız benen birge hár qıylı ruwxıy-aǵartıwshılıq ilajların ótkeriw, sonıń menen qatar, bir qatarda sol qáriyalardan, kem támiyinlengen shańaraqlardan, máhálleler menen birgelikte xabar alıp atırmız. Bizler student jaslarımızdı miynetke tárbiyalaw, olardı tábiyatımızǵa degen súyispenshiliklerin asırıw ushın Jasıl mákan joybarı tiykarında úlken jumıslardı alıp barıp atırmız. Usı gúz máwsimine arnalǵan bir qatar nállerdi egip atırmız. Bul nállerdi egiwdegi tiykarǵı maqsetimiz sol átirapımızdıń tazalıqların saqlaw. Ata-analarımız kishkene waqtınan baslap usınday miynetke, shembiliklerge, hár qıylı nállerdi egiwge, tábiyatımızdı asırawǵa úyretken. Búgingi kúnde bizler de sol student jaslarımızǵa sol nárselerdi úlgi retinde kórsetip, ilajlardı alıp baramız. Bul jumıslardı alıp barıwda bizler qánigeler menen de oylasılǵan túrde isleymiz. Mısalı, Jasıl mákanda sol egip atırǵan nállerimizdiń, dekorativ ósimliklerimizdiń sol gúz máwsimine maslasqan ba, olardı qanday qılıp egiw kerek, usı haqqında da sol qánigelerimiz student jaslarımızǵa keń túrde túsiniklerin beredi hám de usı boyınsha egemiz. Bunnan basqa da gúz-qıs máwsimine tayarlanıw ushın búgingi kúnde úlken wazıypalarımızdıń biri bolıp turǵan sol studentlerimizdiń jataqxanalarınan, ijara úylerinen xabar alıp, olardı sol qánigeler menen birge morıların tazalatıp, gúz-qıs máwsimine tayarlıq jumısların keń túrde kórip hám olarǵa sol usı boyınsha úgit-násiyat jumısların alıp barıp atırmız. Maqsetimiz student jaslarımızdıń qıs máwsimine tayarlanıp, qáwipsizlik qaǵıydalarına ámel etiwine tiykar etip atırmız. Jaslardıń tálim-tárbiyası hámme nárseden joqarı, óytkeni ozıq oylı, pikirlew dúnyası keń, ruwxıy jaqtan bay jaslar barlıq waqıtta da elimizdiń múnásip perzentleri bolıp jetilisedi. Sonıń ushın da olardıń hár bir qádemin óz waqtında qadaǵalap, kemshiliklerin dúzetip, jaqsılıq jolında tárbiyalap barsaq, olar keleshekke jaqsı kóz benen qaraydı. Ásirese, student jaslardıń biypárwa bolmay, ózleri jasap, oqıp, bilim alıp atırǵan dárgaydıń da tazalıǵına itibar beriwi hám olardı shınıqtıradı, hám ana tábiyatımızǵa bolǵan súyispenshiligin arttıradı. Ózleri otırǵızıp atırǵan náller haqqında kóbirek maǵlıwmat alıwı bolsa, jer menen islesiwine de jaqsı kómekshi boladı. Átiraptı tazalaw, shıǵındılardan tazalaw hám gúzgi máwsimge beyimlesken nállerdi egiw jumısların alıp barılıp atır. Mine, ózlerińiz kórip tursız, átirap aymaqta sol student jaslar menen birge ózlerimizge beyimlesken tut náli, dekorativ náller hám miywe nállerin egip, átirap aymaqtıń tazalıǵı boyınsha keń kólemli jumıslar alıp barılıp atır. Mısal aytqanda, házir mine dekorativ nállerdi egip atırmız. Átirapımızda bul ekologiyamız, ózimizdiń ekologiyamızdı tazalaw maqsetinde tereklerdi kóp eksek, mine házirgi keyingi waqıtta mine Prezidentimiz hám jasıl mákan boyınsha da kóp pármanlar shıǵarıp atırıptı. Tereklerdi egiw, tábiyatımızdı saqlap qalıw boyınsha da kóp jumıslar alıp barılıp atır. Universitetimiz aymaǵında kórip tursız, neshe mıń túp náller egilip atır. Sol jıldan-jılǵa abadanlastırıwına tyutorlar hám student jaslar óziniń úlesin qosıp kiyatır. Jerge, átirap-aymaqqa qansha mehir hám itibar berseń, ekologiyamız ushın da sonshelli paydalı. Bir neshe jıllar ótip, student jaslar otırǵızǵan nálleri kúni kelip biyik, sayalı daraqlarǵa aylanıp, ele keleshek áwlad ushın da xızmet etedi. Jámáátten talap etiletuǵın nárse, ósimliklerdiń qaysı máwsimge tuwra keliwin anıq bilip, keyin olardı egiw. Sebebi bul jas náller beyimlesip ósip, miynetlerin zaya ketpewin hámmesi de qáleydi. Bunda qánigeler de minnetli túrde xabardar bolıwı tiyis dep oylaymız. Qaraqalpaqstan sharayatındaǵı hawamızdıń tazalıǵı ushın terekler úlken áhmiyetke iye bolıp esaplanadı. Máselen, bir terek tórt adamnıń ortasha dem alıwı ushın kislorod bólip shıǵaradı. Jáne de keskin klimatlıq ózgerislerge iye bolıp, jazımız ıssı, sonday-aq qısımız suwıq keledi. Sonlıqtan da házirgi aymaǵımızǵa tuwrı keletin ósimliklerdi tańlap egiw usınıs etiledi. Máselen, bizlerge sharayatımızǵa tuwrı keletuǵın jiyde, jigildik, kókterek, можжевельник, katalpa tereklerin atap ótsek boladı. Máselen, jiyde teregin aytıp ótetin bolsaq, jiyde teregin atız dógeregine eksek, ol atızımızdıń ıǵallıǵın saqlap turadı. Tut teregin atap ótetin bolsaq, tut teregi bul sharayatımızǵa iykemlesken hám dekorativ terekler qatarına kiredi. Házirgi waqıtta mine Qaraqalpaq mámleketlik universitetiniń student jasları arasında Jasıl mákan akciyası alıp barılmaqta. Buǵan student jaslarımız belsene qatnaspaqta. Tiykarınan bundaǵı maqsetimiz student jaslar arasında ana tábiyatqa degen mehir-muhabbatın oyatıw, qorshaǵan ortalıqtıń tazalıǵına ózleriniń úleslerin qosıw bolıp esaplanadı. Jaslarımızǵa katalpa teregin egiwdi usınıs bermektemiz. Katalpa teregi biziń sharayatımızǵa iykemlesken hám ortasha shorlanǵan jerlerde de ósiwge iykemlesken. Adam ómiriniń eń gúllegen waqtı, onıń jaslıq jılları. Búgingi bul máwritlerdi jıllar ótip, tek te shiyrin elesler menen yadqa túsiredi. Keleshekte hár biri óz kásibiniń mamanı bolǵanda, shákirtlerine ózleri islegen usınday iygilikli islerin úlgi etiw baxtına múnásip ekenine quwanadı. Kórsetiwimiz dawam etedi. Dúrdana, qaraqalpaq tiliniń til baylıǵınıń mol ekenligi, til baylıǵınıń oǵada bir tilge, sózlerge bay ekenligin, maǵanasınıń bay ekenligin biz qaraqalpaq tilindegi sinonimler arqalı bilemiz da. Máselen, bir sulıw degen sózdi biz shıraylı, ajarlı, xoshireyli, kelbetli, sımbatlı degen sózler menen túrli sinonimlerin ayta alamız. Onnan basqa da, máselen, kúshli degen sózge qarıwlı, ǵayratlı, jigerli, jigerli, jáne de, máselen, bardamlı degen sózler de óziniń bir stillik jaqtan durıs keletuǵın jerleri bar. Ulıwma aytqanda, qaraqalpaq tili oǵada sinonimlerge bay. Kerek bolsa, bir waqıtları Alisher Nawayınıń shıǵarmalarında sonday bir táriyp berilgen eken. Túrkiy, ol dáwirlerde túrkiy tilinen paydalanıw bir adamlar ushın, ne dese boladı, bir qolaysız jaǵday, qıyın jaǵday, sebebi túrkiy tili jaramsız til dep qaralǵan da. Sebebi ol dáwirlerde mámleketlik til, xalıqaralıq til bul parıs tili bolǵan. Áyne Muhokamatul luǵatayn degen miynetinde Alisher Nawayı túrkiy tiliniń hár qanday dúnyalıq tilden kem emes ekenligin dálillep bere alǵan. Ol kerek bolsa bir ishiw degen sózge 200 sinonim jazıp bere alǵan eken. Júdá jaqsı. Mine, qádirli teletamashagóyler, siz sıyaqlı men de usı Bazarbay menen Assalawma áleykum, Qaraqalpaqstan kórsetiwin alıp barıp atırǵanınan baslap kóp ǵana maǵlıwmatlarǵa iye bolaman. Sebebi Bazarbay hám dóretiwshi insan, hám de oqıtıwshı, gezeginde tanıstırıp keteyin. Sonıń menen birge, Bazarbay, mınanday, meniń jaqın doslarımnıń, qasımdaǵı jaqın adamlardıń aytıwına qaraǵanda, biziń kórsetiwimizde Gáwhar sózler rubrikamız jaqsı kórsetkish berip atırǵan eken. Sebebi olar aytıp atırıptı, biz ańlamaǵan halda burınǵı nayatıy sózlerdi qollanıp sóylesip atırmız. Bul sizlerdiń kórsetiwińizdiń, rubrikańızdıń tásiri dep, hám sonı da men maqtanısh etip óteyin. Hámmeniń, máselen, jeke jaqın doslarınıń arasındaǵı múnásibetler boladı. Men sol múnásibetlerde de men hesh qashan usı qaraqalpaq tilimizdi buzıp sóylemeydi ekenmen. Hátteki basqa tillerdiń qosımsha qosımtaların da, aytayıq, ba, be, basqa da. Soǵan men ózim maqtanısh etemen. Hám jáne bir quwanarlı nársesi, men hámme waqıt aytıp ótkendi jaqsı kóremen, usınday kewlimizdegi jaqsı tileklerimizdi, maǵlıwmatlarımızdı, siz hám bizge unaytuǵın sózlerdi biz qaraqalpaq tilinde, ana tilinde jetkerip otırǵanımızdan biz quwanıshlımız. Kórsetiwimizdi ana tilimizde alıp barıp atırǵanımızǵa, mine, usı rubrikamızdı sizge jetkerip otırǵanımızǵa, siz de usınday zamanlaslarımız sıyaqlı kóplegen maǵlıwmatlarǵa usı rubrika arqalı iye bolasız. Keliń, búgin jáne taza da sózlerdiń, jańa sózlerdiń maǵanasın bilip alayıq. Hám onı búgingi kúndelikli sóylesiwimizge ol sózlerdi de qosayıq. Marhamat. Marhamat. Sınsız. Boyı, qáddi-qáwmeti kelispegen, sını joq. Sın-sımbat, sırtqı kelbet, qáddi-qáwmet. Ájiniyazdıń boyına say sın-sımbatın, aqılına say sheshenligin kórgen soń, xiywalı qız onıń menen aytısa berip ne qılsın? Karamatdin Sultanov. Sınshı, sın menen shuǵıllanıwshı, minshi, minegish, sınaytuǵın adam. Ádebiyat baǵ, sınshı onıń baǵmanı. Bir kóz benen kórer barlıq miywanı. Qosıqtıń bar qıysıq dúziw sıydamı, teris putaǵın alatuǵın sın kerek. Ibrayım Yusupov. Sınshıl, sınaǵısh, minegish, ańlaǵısh. Babalarıńa uqsap, sınshıl bolayın dep júrseń be? Karamatdin Sultanov. Sınıqshı, sınıqtı dúzetiwshi, salıwshı, emlewshi táwip. Arbanı teń tartar eri qasında, tayarlar azan, tús, keshki asın da, kewlindey aq oramalı bar basında, erine qol-qanat awıl hayalı. Tún, kún demes kelgen miymandı kúter. Ayran atlap, qurt qaynatıp, jún túter. Hesh is shala qalmas, waqtında piter. Er minez, bir sózli awıl hayalı. Awıl hayalların táriyplegen áyne bunday qosıqtı biz búgin Awıl hayalları kúninde oqıw, bul, álbette, baxıt. Ásirese, studiyamızda usınday awıl hayalı, jámiyetimizdiń bir aldaǵı bolǵan hayal-qızlarımızdan, ájapalarımızdan, apalarımızdan miyman bolıp otırǵanda, ol ásirese quba ústine qup. Álbette. Jáne búgingi sáne biziń dóretiwshilik toparımızǵa nesip etkeninen biz quwanıshlımız hám usınday jaqsı keypiyat penen studiyamızǵa kelgen miymandı tanıstırıp ótemiz. Demek, Shomanay rayonı birinshi sanlı ulıwma bilim beriw mektebiniń direktorı Zamira Allaniyazova. Assalawma áleykum, Zamira apa. Assalawma áleykum. Xosh kelipsiz. Zamira apa, búgingi kúnde sizge harmasın aytıw menen biz quwanamız, sebebi, ne desek boladı, bir jedellesip turǵan bul zamanda awıl hayallarınıń tuwın bálent kóterip, jelbiretip bálent, ne desek boladı, bir jámiyetimizdiń eń aldınǵı hayal-qızlarınıń usınday ibratlı, bir úlgili ekenligin siz dálillisiz. Búgingi miynet jámáátińiz benen birgelikte jumıs islew barısı menen, usınday jámiyetlik jumıslar menen birgelikte siz ónermentshilik penen de shuǵıllanasız. Bunıń bárine qalay úlgeriw múmkin? Álbette, minekey, birinshi gezekte assalawma áleykum jáne bir márte. Búgingi atqan tań hár bir shańaraqqa bir jaqsı nesiybe, quwanısh, shadlıq alıp kelsin. Mine, men búgin Awıl hayallar kúni múnásibeti menen mine studiyańızda miymanda bolıp atırman. Bul ushın júdá quwanıshlıman. Men de mine respublikamızdıń eń shetki rayonlarınıń biri bolǵan Shomanay rayonında kelip otırman. Sonday-aq, mine, awıl hayalı sıpatında meniń ózim 18 jıl awılda jasaǵanman. Mine, sol miynetlerimniń arqasında búgingi kúnde mine rayonımızdıń orayında jaylasqan birinshi sanlı ulıwma orta bilim beriw mektebinde 7 jıldan beri direktor lawazımında islep kelemen. Haqıyqatında da awıl hayalınıń turmısı oǵada awır. Degen menen házirgi zamanǵa say imkaniyatlar jaratılıp atırıptı. Álbette. Minekey, awılda fermer hayal-qızlarımız bar, isbilermen hayal-qızlarımız bar, oqıtıwshı, sonday-aq, baqsha tárbiyasında isleytuǵın hayallarımız bar. Mine, bular ózleriniń jemisli miynetiniń arqasında búgingi kúnde, mine, qala hayal-qızlarınan da aldınǵı qatarǵa ótip aldı desem, durıs boladı dep oylayman. Álbette. Hám biz bunnan quwanıshlımız. Siz benen efirden tısqarıda sáwbetlesken waqtımızda siz Jıl hayalı tańlawına turaqlı qatnasatuǵınıńızdı hám oǵan bir eń jaqsı nominaciyalardıń iyesi ekenligińizdi, sonıń menen bir qatarda sportqa da oǵada qızıǵatuǵınıńızdı aytıp óttińiz de. Mine, házir studiyamızdı bezep turǵan usı qol óner, qolıńızdan dóregen ónerlerińiz haqqında aytıp ótseńiz. Buǵan qansha waqıt ketedi? Qalay qızıqqansız? Kim sebepshi bolǵan? Endi meniń ózim usınday bos waqıtlarımda kóplegen dóretiwshilikler menen shuǵıllanaman. Sonıń menen birge, minekey, Eń belsendi hayal degen tańlawǵa da qatnasqanman. Mine, sol waqıtta men ózim awılda jasaytuǵın edim. Sol awıl turmısınan kelip shıǵıp, hesh qanday bir shıǵınsız sol nárselerdi islep, hayal-qızlardıń bántligin támiyinlew boyınsha men ózimniń joybarım menen qatnasıp, men sol izey suwda ósetuǵın jeke ósimlikleriniń bir ózimde bir fantaziyamnan kelip shıǵıp, sonı islep kórgenmen. Haqıyqatında da, minekey, hár qıylı ózińniń bir oylawıń menen mine sonday nárselerdi islep shıqtıq. Nátiyjede jaqsı bir kózge jaǵımlı, quwanıshlı bir kórinisler payda boldı. Mine, sonıń aqıbetinde mine kóplegen tańlawlarǵa qatnastım. Mine, usı tóreshiler quramı tárepinen de kóplegen qızıǵıwshılıqlar oyatıp atırıptı. Mine, biziń ózimizdiń Qaraqalpaqstanda ósetuǵın ápiwayı jeken ósimliginiń hám bunday qásiyeti bar ekenligin kórsetip bere aldı. Minekey, bunıń jeken ósimliginiń úpildirigi boladı. Minekey, sonı da, mısal ushın, ekologiyamızǵa zıyan tárepleri júdá kóp. Mısal ushın, onıń ushıp ketetuǵın bolsa, adamnıń kózine, qulaǵına yamasa haywanlardıń murnına kirgen waqıtta ya dem alıw organlarına kirse, haqıyqatında zıyanı bar. Sonıń bir zıyansız tárepin oylap, bir kópshek islep kórsek, haqıyqatında da bir júdá bir adamnıń dem alǵan waqıtta bir nervları tınıshlanatuǵın dárejede bir jaqsı kópshikler payda bolatın eken. Mine, solardı jolǵa qoysaq, keleshekte bir maqsetke muwapıq bolar edi. Mine, Tashkent qalasında da tóreshilerde júdá úlken qızıǵıwshılıq oyatıp, mine, joqarı ballardı qoyıp, jaqsı nátiyjelerge eriskenmen. Demek, shákirtlerińiz de bar? Shákirtlerim de bar. Minekey, awılda jasaǵan waqtımda bos otırǵan hayal-qızlarımızǵa úyretkenmen. Hátteki olar házir úyleriniń tórinde, minekey, ájayıp-ájayıp kópshikler tigip, házirgi kúnde paydalanıp atırıptı. Turmıslıq buyım sıpatında. Awa, turmıslıq buyım sıpatında. Sonday-aq, bul suvenirlerimdi sawǵaǵa bersek te júdá bir jaqsı qol miyneti bar. Sebebi bir báribir hám bir ápiwayı nárseden bir sonday gózzallıq jaratıw hámme insannıń qolınan kele bermeydi. Usınday sawǵalardı bir tuwılǵan kúnlerde, bayram sánelerinde bir qutlıqlaw retinde bersek, júdá bir óziniń bir tórden orın aladı degen úmittemen. Qımbatlı sawǵa bolıp qaladı. Qımbatlı sawǵa bolıp qaladı dep oylayman. Bizde de qızıǵıwshılıq oyatpaqta. Bul basta kórsek, bul kartina ma dep oyladıq. Biz de kórip atırmız házir, kartina deyin desek, kartina emes. Bul qanday óner túrine kiretuǵın eken? Ónerdiń túri kóp. Álbette. Áyne bizde tayarlap qoyılǵan syujetimiz bar edi. Ol da ónermentshilik boyınsha. Zamira apa, siz benen sáwbetti juwmaqlap taslamaymız. Dawam ettiremiz. Yaǵnıy shiy toqıw boyınsha da Nókis rayonımızda usınday shańaraqlıq ónermentler bar. Sol syujetimiz birgelikte tamashalap alsaq ta, soń siz benen sáwbetimizdi dawam ettirsek. Marhamat. Marhamat. Qol óneri bárqulla qádirlenip, joqarı dárejede bahalanıp kelingen. Sırttan baqlap qaraǵanda, ónermentshilik júdá kóp miynetti talap etip, ózine jarasa mashaqatı bolsa da, lekin ol haqıyqıy dóretiwshilik. Ápiwayı qamıstan islengen bul shiyler búgin óz qarıydarların tawıp, insanlardıń jaqsı kúnlerine paydalanıp otırǵan qol miyneti. Ónermentler dinastiyası óz dáwirinde ata-babaları etik tikken, aǵash qasıqlar islegen, shiy toqıǵan. Dárya boyındaǵı ósip turǵan qamıslardan anası shiy toqıp, kópshilik tanıǵan bolsa, bul ónerdi perzentleri de dawam etip atır. Bul ata-babanıń jolın quwǵan ata kásip deymiz. Ákemizdiń ákesi negizi etikshi, qasıq soqqan da. Sonnan qala berse, bermen qarap kelgennen keyin ákemiz Dawıtkól boyında ósip, sol shiy menen shuǵıllanǵan da. Sonnan sol kásip bolıp kiyatır, ómirimizde sol ákemiz tap pensiyaǵa shıqqansha olam sol usınıń menen shuǵıllandı. Sonıń menen bul men ózim shopır bolıp isledim. Sóytip men hám pensiyaǵa shıqqannan keyin ata kásipti quwdım, balam. Sol ata kásiptiń jolınan, Allaǵa shúkir, atanıń jolın quwǵan jaman bolmaysań. Qudayǵa shúkir, Alla berip qoyıptı. Áytewir, el-xalıq Alla jarqasın aytıp atır. Kishkentay balam bar. Besinshi klass, tórtinshi klass. Solar túske deyin birew, tústen keyin birew kómek beredi de. 15 plita toqıyman, 20 plita toqıyman key waqıtta. Bir ózim toqısam, endi jeti-segizin toqıyman endi. Balalarım kómeklese qoysa, óndirip toqıyman. Anam sonday sheber edi. Shiyden beter shıptaǵa sheber edi. Shıpta toqıytın edi ómirinshe. Sonday sheber, qolı hónerli edi. Bir kúnde eń az toqıǵanda 12, 15 shiy toqıytın edi bir kúnde. Bizlerden hám kóp adam kelip, órnek alıp ketedi. Bizlerden, aǵa, úyretseń ǵoy, tárbiyalasań ǵoy. Aw, kelip kóre ber, aynanayın, úyrene beriń. Haw, bizler endi házir jasımız 70-ke shamalastı. Sizlerden, keleshek áwladta sizler hám usındayǵa úyreniwińiz kerek ǵoy dep aytıp tárbiya beremiz, balam. Kórsetemiz qolımızdan kelgenshe. Qolıńnan kelgenshe úyret deydi ǵoy. Sawabıy is deydi, balam. Ónerdi úyreniw ushın insanda qızıǵıwshılıq hám qunt bolıwı kerek. Paytaxt Nókisten awılǵa kelin bolıp túsken enesiniń shiy toqıp atırǵanına qızıǵıp, ózi de bul ónerdi úyrenedi. Búgin ol shiy toqıw sırların kelinine úyretip kelmekte. Turmısqa shıqqannan keyin sol enemnen, kúyewimnen úyrenip basladım. Enem tiye bersin, biyshara, jatqan jeri jarıq bolsın, qattı jaqsı insan edi, yaman toqıshı edi ǵo. Azannan keshke shekem 20 shiy toqıytın edi ol. Mına kúyewim hám sóytip toqıydı. Sodan qızıǵıp úyrenip, kelinlerim hám toqıydı. Hámmesi toqıydı. Sol qamıs orıwǵa da qızıǵadı, qamısqa baradı, mashın menen qamıs orıwǵa ákeledi sóytip. Shańaraǵımız benen áytewir sol plita basamız, shiy toqıymız. Miynetimizdiń arqasında balalarımızǵa áytewir úyli-jaylı qılıp, bárin oqıtıp, kelinimiz hám pitkeredi, Quda qálese, bıyıl universitetti. Ózi medsestra. Bular hám isleydi hámmesin. Jaqsı toqıydı úsh kelinim hám, Qudayǵa mıń qátle shúkir. Nókistiń jaylarında da bizlerdiń plitamız turıptı. Qudayǵa mıń qátle shúkir, áytewir, usı Azamatımızdıń arqasında bári usı dárejege jetip atırmız. Qaraqalpaq xalqı ázelden ónerge qızıqqan. Bunday insanlar húrmetke bólengen. Sebebi óner biziń milliy miyrasımız. Ónermentshilik bul insandı jurttıń súyispenshiligine bóletedi, húrmetke eriseseń. Ulıwma insandı óner degen nárse kókke órletedi. Álbette. Al awıl hayallarınıń turmısı, biz jańaǵıda shiy toqıp atırǵan aǵamızdıń sol hayalı bergen intervyusın esittik. Ol da sol kisiniń qasında oǵan qol-qanat bolıp, sol shiy toqıwda óziniń záberdesligin kórsetip atırǵanlıǵına biz quwandıq, súysindik. Áyne usınday hayal-qızlarımız haqqında shayırlarımız tolıp-tasıp dóretiwshilik etken. Biz de joqarıda oqıǵan qosıq Zulfiya Turdımuratovanıń qálemine tiyisli bolıp, ol da sol awıl hayallarınıń turmısın, bir ǵayratın, jigerin, bir ǵaybarlıǵın ayqın súwretley alǵan. Mine, biz studiyamızdıń miymanı Zamira apa menen sáwbetimizdi dawam ettirmesten aldın, poeziyamız bayteregi bolǵan Ibrayım Yusupovtıń mına qosıq qatarları esime túsip otır. Hayal gózzallıǵı iláhiy tilsim. Binyat bolǵan Haqtıń inayatınan, insan qálbin mudam jaqtırtıp tursın dep, Táńirim bir sónbes nur quyǵan oǵan. Beyish húrleri me turǵan qarsıńda? Ishpey-jemey diydarına toyarsań, Tumaris pe, Shaxsánem be, Barshın ba, kim ekenin bilmey hayran qalarsań. Álbette, búgingi qosıqlarımız, jaqsı sózlerimiz, shayırlardıń marjan-marjan sózleri tek ǵana awıl hayalları ushın. Jáne bir márte bayram qutlı bolsın, Zamira apa. Raxmet. Xosh kelipsiz. Raxmet. Endi sizdi kórkem dóretiwshi, sonday qol miynetiniń, óz qolı menen dóretiwshi hayal sıpatında tanıdıq hám tamashagóylerimizge tanıstırıp ótken waqtımızda bir jámááttiń basshısı sıpatında, mine, búgin jumıs alıp barmaqtasız. Ózbekstan Respublikası bilimlendiriw aǵlası, pidayı ustaz húrmetlerine iyesiz. Álbette, bul qanday da bir jámáátińiz aldında juwapkershilik júkleydi hám de zaman menen teń qádem taslawǵa, álbette, iytermeleydi, solay emes pe? Durıs aytasız, álbette. Minekey, sol mektepke basshı bolıw ózine jarasıqlı qıyınshılıqları bar, úlken juwapkershilik turıptı. Sebebi sen sol jerdegi, minekey, insannıń óziniń eń úlken baylıǵı bolǵan perzentleriniń tálim-tárbiyasına juwap bereseń, olardıń erteńgi keleshegi, minekey, búgingi kúnde mámleketimiz tárepinen jaratılıp atırǵan imkaniyatlardan olarǵa durıs paydalandırıp, solarǵa jol-joba berip, minekey, erteńgi kúnde olar sol jámiyetimizdiń, respublikamızdıń bir belgili insanları bolıp, sonıń rawajlanıwına úles qosatuǵın jaqsı pidayı jaslar bolıp jetisiwine, mine, ustazdıń jolı úlken dep oylayman. Sonıń ushın da, minekey, jámiyetimizde 74 muǵallim jumıs isleytuǵın bolsa, minekey, men kelgen waqıtta bul jerde joqarı kategoriyalı muǵallimler sanı tórtew edi. Búgingi kúnde, minekey, 19ǵa jetti. Sonday-aq, bunıń arqasında úlken miynetler jatırıptı. Minekey, muǵallimlerdiń aldına qoyǵan talaplarımız, sonıń menen birge mámleketimiz tárepinen, mine, ustazlarǵa bolǵan jaratılıp atırǵan imkaniyatlar, mine, is haqılarınıń basqıshpa-basqısh kóteriliwi, ustaz haqqındaǵı maqamnıń, nızamnıń qabıl etiliwi, minekey, búgingi kúnde 21-ásir ustazlarına bolǵan jaratılǵan eń jaqsı imkaniyatlar dep oylayman. Mine, biziń mektebimizde de kóplegen jetiskenliklerge erisip atırıptı. Atap ótetuǵın bolsam, minekey, shet tilin úyretiw boyınsha eń jaqsı mektep tańlawınıń, mine, Prezident sawǵası baslaması menen ótkerilip atırıptı. Mine, 3 jıl dawamında, mine, 2 jıl qatara mektebimizdiń oqıwshı jasları, sonday-aq, shet tili páni muǵallimleri usı jarısqa qatnasıp, ekinshi orındı alıp, 75 millionnan 150 million som pul muǵdarında sıylıqlandı. Minekey, bunıń 50 payızı tayarlaǵan ustazları menen qatnasqan oqıwshılarǵa aqshalay sıylıqlanǵan bolsa, minekey, 50 payızın shet tili xanasın, minekey, zamanagóy kórinistegi inventarlar menen, elektron doskalar menen támiyinlenip, búgingi kúnde oqıwshılarımız sabaq procesinde paydalanıp atırıptı. Sonıń menen birge, minekey, aytıp ótiwim kerek, shet tili boyınsha, minekey, kitaplar menen 9 million sum muǵdarındaǵı qarjını sol shet tili páni boyınsha kitaplarǵa, ádebiyatlarǵa jumsap, búgingi kúnde mektebimizde oqıwshılarımız hám ustazlarımız paydalanıp kelmekte. Sonı da jáne maqtanısh etip ayta alaman, sebebi, minekey, házirgi kúnde, mine, mekteplerge qoyılıp atırǵan talap, zamanagóy mektep dárejesin alıw boyınsha da mektebimiz qatnasıp, mine, ekinshi dárejeli sertifikat penen sıylıqlandıq. Sonday-aq, administraciya 12 million sum muǵdarında qarjılay sıylıqlanıp, minekey, bizlerdiń aldımızǵa qoyǵan wazıypamızǵa, maqsetlerimizge erisiw ushın bul úlken motivaciya boldı dep oylayman. Mine, sonı da aytıwım kerek, usı zamanagóy mektep boyınsha ministrlikten tekseriw kelgen waqıtta Tashkent qalasında kitapxanamdı kórip, mine, shet tili boyınsha kitaplardı kórip, "Apa, sizge raxmet, minekey, Oksford degen kitaplarımız házirgi kúnde Tashkent qalasındaǵı mekteplerde de ushıraspaydı", dep aytqan edi. Men sol waqıtta men ózimniń sol kitaplardı sol oqıwshılarǵa sawǵa retinde alıp bergenime júdá quwanǵanman. Sonıń menen birge, minekey, Ózbekstan bilimlendiriw aǵlasın alıwıma sebep bolǵan nátiyjem yamasa sol jetiskenligim, minekey, 2014-jılı men awıllıq mektepte ruwxıy aǵartıwshılıq isleri boyınsha direktor orınbasarı tańlawına qatnasqan edim. Sol waqıtta awıl turmısınan alıp shıǵaman men. Hár bir tańlawımda awıl turmısında sol jerge qanday imkaniyat jaratamız, jaslarǵa, sol jerde jasap atqan jergilikli xalıqqa qanday qolaylıqlar jaratsaq, biz sonı alıp shıǵamız joqarıǵa degen maqsette men bul jerde kitapxanlıqtı alıp shıqqanman 2014-jılı. Yaǵnıy kóshpeli kitaplar yarmarkasın shólkemlestiriw. Sebebi awıllıq jerlerde kitapxanalar joq, kitap magazinleri joq, solardı Dúkanları. Kitap dúkanları joq. Mine, sol jerden kitap salıw ushın sol joybarımdı alıp shıqqan waqıtta, minekey, bunda da sol Tashkent qalasında úshinshi orındı iyelep, meniń sol joybarım júdá bir kóterińki ruwxta sıylıqlandım. Sonday-aq, mine, usı Ózbekstan bilimlendiriw aǵlasın alıwǵa miyasar boldım. Sonday-aq, eń quwanıshlısı, mine, 2 jıldan keyin húrmetli Prezidentimizdiń kitapqumarlıq haqqında qararı qabıl etiliwi meni ózimdi jáne bir márte ruwxlandırdı dep oylayman. Júdá jaqsı, Zamira apa, siz kósilip aytıp atırsız, biz uyıp tıńlap atırmız. Jámáátińizdi bunday jetiskenlikke alıp shıǵıw, bunday shoqqılarǵa alıp shıǵıw, álbette, 50 payızı jámáátke, 50 payızı sol basshıǵa da baylanıslı. Álbette. Bulardıń sırı nede? Endi bul jerde jámáát penen, minekey, basshınıń ortasındaǵı múnásibet jaqsı bolıw kerek, birinshi gezekte. Basshı tıńlap biliw kerek. Sonday-aq, olarǵa durıs jol-joba kórsetip, imkaniyatlar jaratıp beriw kerek. Qolıńnan kelgenshe bar imkaniyatlardı jaratıp bersek, sonda ǵana usınday nátiyjelerge erisemiz. Mektebimizde sport boyınsha da kóplegen jetiskenliklerimiz bar. Sonday-aq, oqıwshılarımız xalıqaralıq sertifikatlar alǵan oqıwshılarımız bar. Minekey, Abdukalikova Raygúl degen qızımız, mine, duwtar shertedi, mine, onlayn Rossiya mámleketindegi tańlawda xalıqaralıq sertifikat Rossiya Federaciyasında. Awa, Rossiya Federaciyasınıń sol tańlawına qatnasıp, sıylı birinshi orında jeńimpaz bolǵan. Sonday-aq, súwret salıw boyınsha Dusekeeva Shaxnoza degen qızımız Qıtay mámleketinde onlayn tańlawlarǵa qatnasıp, jeńimpaz bolıp, búgingi kúnde, minekey, sertifikatların alıp, júdá quwanıshqa bólenip atırmız. Sonday-aq, úy sharayatında oqıytuǵın oqıwshılarımız da, minekey, Tashkent qalasında ótkerilgen súwret salıw boyınsha tańlawlarǵa belsene qatnasıp, mine, jaqsı nátiyjelerge erisip kelmekte. Sonıń menen birge aytıp ótiwim kerek, minekey, biziń mektepte bunnan basqa da awır atletika, boks túrlerine, gúreske qatnasatuǵın voleybol komandamız bar hayal-qızlar ortasında. Mine, usı kúnge shekem bir qansha jarıslarda sıylı orınlardı alıp, minekey, quwanıshqa bólenip atırmız. Sonday-aq, mine, ustazlar ortasında Bes baslama olimpiadasında mektebimiz jámááti, minekey, er muǵallimler arasında futbol boyınsha, hayal-qızlar ortasında voleybol boyınsha, minekey, 2016-jılı Spartakiadaǵa qatnasıp, minekey, Qaraqalpaqstan chempionı bolıp, ekinshi orındı iyelegenmen. Ájayıp. Mine, bos waqıtlarımda stol tennis penen shuǵıllanıp turaman. Házirgi waqıtta mektebimizdiń oqıwshılarınıń salamatlıǵın bekkemlew, sonday-aq, Prezidentimizdiń aldımızǵa qoyǵan, minekey, bes baslamasınıń, minekey, birewi, mine, sport penen shuǵıllanıw boyınsha mektebimizde rayonlıq sport mektebi menen birgelikte mektebimizde stol tennis dógereklerin shólkemlestirip, búgingi kúnde oqıwshılarımız shuǵıllanıp kelmekte. Sonday-aq, jaqsı nátiyjelerge erisip kiyatırǵan oqıwshılarımız júdá kóp. Durdana, men kóz aldıma kelip atırıptı, Zamira apanıń mektebi, hesh bir bos júrgen adam joq. Kerek bolsa, bunday mektepler paytaxtımızdan da tawıla bermeydi. Zamira apa, raxmet aytamız sizge. Demek, sonday talantlardıń, sonday ónermentlerdiń jetilisip shıǵıwında, sportshılardıń jaqsı nátiyjeler kórsetiwi ushın mektepte sharayat hám potencial bar, demek. Awa, durıs aytasız. Mine, sonday imkaniyatlar jaratılǵannan keyin birinshi gezekte ustaz óziniń kásibin súyiwi kerek dep oylayman. Mine, ustaz bolıw ańsat emes. Mine, xalıqtıń erkesin, tentegin, sonday balalardı tárbiyalap, olardıń hár bir minez-qulqına psixologiyalıq jaqtan Keleshegine de juwap berip olardıń. Keleshegine de juwapkermiz. Sebebi házirgi kúnde bizlerde mektepti pitirgennen keyin 3 jılǵa deyin, 5 jılǵa deyingi oqıwshılarımızdıń qayaqta júrgenligin bizler anıqlap otıramız. Qaysı oqıw ornına kirdi, qayerge jumısqa kirip atırıptı. Mine, bıyılǵı oqıw jılda ózimizdiń sol mektepti altın medal menen pitirgen, oqıwǵa grant bolıp kirgen oqıwshılarımız, mine, ózimizdiń ana mektebine jumısqa kelip, ustazlıq kásibin dawam etip atırıptı. Bul hám biz ushın maqtanısh. Sebebi shákirtlerimiz, mine, ustaz degen kásipti iyelep, ózimizdiń qatarımızǵa qosılıp atırıptı. Usı orında jámáátińizge hám siziń oqıwshılarıńızǵa bir nárse aytqım kelip otırıptı. Mine, usınday jámáát basshısınıń hám usınday ustazdıń shákirti bolıw hár kimge de nesip ete bermeydi. Bul, demek, keleshektegi usı jaslarımız ushın jaqsı bir demew boladı. Erteńgi keleshegine bir jaqsı bir úmit oyatadı hám háreket etiwge iytermeleydi deydi. Sizdi tıńlap otırıp, men usı baslamalı byudjette úsh márte jeńip shıqqanıńızdı soramaqshı edim. Bunıń jolı qanday, sırı qanday? Házir bul mákan puqaralar jıyınları arasında, ulıwma xalqımız arasında bir keń en jaydı da. Endi siz qalay jeńimpaz bolǵanıńızdı aytıp bere qoyıń, biraq endi belgili boldı. Shaqqansız, talapshańsız. Júdá jaqsı. Minekey, mámleketimiz tárepinen, mine, baslamalı byudjet, ashıq byudjet, mine, tańlawları, minekey, biz mektepler ushın da bir qolaylı boldı da, hár tárepleme. Sebebi biz mámleketimiz tárepinen mekteptiń materiallıq-texnik bazaların birden onı bir támiyinlew oǵada qıyın. Sonıń ushın da, minekey, bunday imkaniyatlar bizler baslamalı byudjette qatnasıw, sol birinshi men sol ustaxanam, qarawsız qalǵan ustaxanamdı bir remont jumısların alıp barayın dep usınıs qılıp, ata-analarımız, mektep jámáátimiz, oqıwshılarımız, hátteki mektepti pitkerip ketken pitkeriwshilerimiz járdem berip, mine, kóp dawıs jıynap, búgingi kúnde, minekey, qarawsız qalǵan ustaxanamız kásipke baǵdarlaw orayına aylandırıldı. Mine, Prezidentimizdiń qararı menen mektepte oqıwshılarǵa kásip-óner úyretiw boyınsha mektebimizde tiginshilik, ustashılıq hám de IT tarawı boyınsha, mine, búgingi zamanagóy kásiplerdiń biri, mine, solardı házirgi waqıtta 10-klass oqıwshılarǵa hám de 11-klass oqıwshılarǵa úyretip kelmektemiz. Men bunnan júdá quwanıshlıman, sebebi qarawsız qalǵan ustaxananı búgingi kúnde zamanagóy kóriniske iye qılıp, mine, sonday qollap-quwatlawdıń arqasında, sonday imkaniyatlardan paydalanıp, mine, sonday materiallıq-texnik bazasın bekkemledik. Onnan keyin ekinshi márte sol tigiw mashinaların jáne ustashılıq boyınsha ásbap-úskenelerin alıwda, mine, qoyǵan edim. Sonıń menen birge májilisler zalın búgingi kúnde zamanagóy kóriniske keltirip, ol jerdi de inventarlar menen támiyinledim. Sonday-aq, minekey, oqıwshılarımızdıń muzıka dógereklerinde, qosıq dógereklerinde, ayaq oyın dógereklerinde milliy kiyimlerdi qıynalatın edik támiyinlew boyınsha. Mine, solardı da búgingi kúnde alıp berip, hár bir bayramda házir oqıwshılarımız ház etip kiyip, oynap, júdá bir kózdi quwantıp atırıptı da. Bul hám bir basshınıń óziniń bir izleniwsheńligi dep oylayman. Hám jámááttiń awızbirshiligi. Jámááttiń awızbirshiligi. Sonıń menen birge, mine, úshinshi márte stadionımız bar edi, mektebimizdiń sport maydanshası, minekey, júdá bir ashınarlı jaǵdayda edi, bir jawın-shashında qıynalatuǵın edik. Búgingi kúnde, minekey, so baslamalı ashıq byudjetke qoyǵan edim, 600 million sum muǵdarında puldı utıp aldıq. Sonday-aq, minekey, Nókis qalasındaǵı Qalbaq juwapkershilik sheklengen qurılısshıları tárepinen búgingi kúnde zamanagóy kóriniske iye sport maydanshası menen támiyinlep berdi. Mine, keshe ǵana usı sport maydanshamızdı ashıp, házirgi kúnde oqıwshılarımız dene tárbiya sabaqlarında, dógerek jumıslarında ház etip futbol oynap, mine, sport penen shuǵıllanıp atırıptı. Minekey, mámleketimizge usınday imkaniyatlar jaratıp berip atırıptı. Biz qolımızdan kelgenshe sonday imkaniyatlardan paydalansaq, álbette, mektebimizdiń materiallıq-texnik bazaları ásten-ásten bekkemlenip bara beredi. Sonıń menen birge, mektebimiz, minekey, PISA, sonday-aq, PIMA xalıqaralıq bahalaw dástúrleri boyınsha tayanısh mektep bolıp esaplanadı. Sonday-aq, minekey, elektron doskalar menen támiyinlenip atırıptı mektebimiz. Bul hám, minekey, qosımsha materiallıq-texnikamız, bazamız bekkemlenip atır dep oylayman. Júdá jaqsı. Búgingi, mine, kóp maǵlıwmatlar berip atırıpsız. Mine, dóretiwshilik penen de shuǵıllanasız. Ózińizdiń qálemińizden dóregen «Kúni menen qarap otırsız» kitabıńızǵa oqıp bergińiz kelip otırıptı, marhamat. Júdá jaqsı, raxmet. Minekey, men de sol bos waqtımda qosıqlar jazıp turaman. Endi búgingi awıl hayalları kúni múnásibeti menen ózimniń qosıǵımdı oqıp bersem, sawǵa retinde. Elimniń hayal-qızları. Búgin gózzal hayal-qızlar bayramı. Jelbirep tur Watannıń qos bayraǵı, juldızlarsız aspandaǵı, aydaǵı awıldıń sawlatlı hayal-qızları. Sulıwlıqta bir-birinen qalıspas, miynet etip hesh bir isten jalıqpas, tolqın bolıp bayram kúni tolıp tas, awıldıń sımbatlı hayal-qızları. Kásipler joq sizler islep kórmegen, ónerler joq sheber qolıńız tiymegen, birge toylayıq bayram kúni el menen, awıldıń miynetkesh hayal-qızları. Raxmet. Samira apa, siz arqalı pútkil awıl hayallarına, ustazlarǵa pútkil xalqımızdıń húrmeti jáne bir márte joqarılar desek, asıra aytqan bolmaspız. Hámme waqıt jámáátińiz benen, shákirtlerińiz benen quwanıp júriń. Ózińizdi usınday hayallıq baxtı, hayallıq gózzallıǵı tárk etpesin deymiz. Búgingi bayram menen jáne bir mártebe qutlıqlaymız. Studiyamızda jáne jaqsı jańalıqlar menen kútip qalamız. Raxmet. Raxmet, saw bolıń. Bizge ajıratılǵan waqıt ta óz juwmaǵına jetip kelmekte. Rejissyor bizge sonı eskertpekte. Biz azı-kem bolsa da siziń kewlińizden orın ala alǵan bolsaq, waqtıńızdı mazmunlı ótkere alǵan bolsaq, onda biz dóretiwshilik jámáátimiz benen baxıtlımız. Kún dawamında jaqsılıqlar, jaqsı keypiyat, jaqsı insanlar joldas bolsın. Kelesi efir arqalı kóriskenshe, saw-salamat bolıń. Aman bolıń.